musica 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 oh ti piace lo spettacolo? che cazzo c'hai da guardare? guarda un'altra parte, gira va hai matta la città? a bastardo musica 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 sono vitamine dai che devi stare in forze guarda che abbiamo tanto lavoro da fare musica musica nooo esplosio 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 ne ho ancora tanti di giochini gente è morto nooo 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 nooo